ahin, houbung mipite ho. Gal jou a kona Pathen eihuhdoh kiu hilouva, Pathen in eipeh talent ho, thil le lo tamtah, i galmiten chomcha jongle, athupi pen, akiso theilou, hinkho vang eila apeh pouvin. Pathen damna thupi pen eipeh uvin, hinkho phat akidam jeh chun, Pathen eipeh u talent jong chu toh jom thei dingin aum, Pathen kathangvah joh in. Hijeh chun, tuni nikho hi, houbung la khat cha cha jongle kitum man tia chu, kikivong ahin, thil le lo khat cha umpon tua kan pu ho hihen le. Amasa pastor pa toh ama area kahung ahin, imacha kan pu pon. Ahin hollow guitar khat, naova kan pu maimai. Ima ithei behseh pon. Tu chun ni veina kahung a chu chapang ho koma. Koi tabang guitar manchah thei ding nakoi uva le. Kaman thei ahi, ahilou man thei ham. Tu chun kache hi Nagaland jong kaga phah ding ahin. Eiho Manipur boina a music tum ding anop lou jongle Nagaland lang beh a. Anop jep ma le kolam beh a Pathen vahchoi mang kitum hen kati a le chapang hon. A guitar ho ahin choi uva chu ahi. Kan suhtoh a amaho instrument, amaho guitar ho chapang ho kan pu ahi. Tu chun gal hung kijam don a. Kangpokpi kahung lhun a, sum jong kinei pon, cheng 10 seh seh toh Kangpokpi hung kilhung in. Lungdong tah a, naote gari khat, kaji kachate atung le bai tah kim di chu naote car katol in, Kangpokpi beh, alung a bai khat beh kilhai lhun dan kahung le, ka u Thangpao teni, ka u teni kakimuto in. Naote ho chate ho nehthei chohna ding tin 500 in kasumil thei pon. Imacha um talou. Bei hel a kium. Ichaten nehthei choh le ti ho le chohna ding umlou a kilungkham e. Ahivang ka un 500 in pi chun ani khu khu in chate nehthei chohna ding kasi, kasi in. Hapta khat lampi kamang in. Jan khat in lamkai a ngai jong, ama kasei in, tu chung gal, gal jeh a, boina ito uva, athi amang a um jong leu hen. Suhmang dinga, galmiten suhmang dinga eikoi jong le. Pathen anop louna le, Pathen in ipi ahi, mi ijat hi atamjo, idam jo nalai u ham ti hi. Bible thulhun lui a jong vet lai le. Pathen in mihem ho hi mo suhmang mang ding ana nom pon. Ama ngailu, ama umna ho mo hi Pathen aven dan ho hi, jong aum hi a chu. Hiche tu kisei ding hijongle, Bible thulhun lui langa, adeh deh a, Sodom kisuhmang dinga Abraham taona hi tu chung gal a kalungthim nasatah hi kihoupi aum in. Hiche Bible chang ho hi mun khat khat in sim ham kati, hiche a kon hin, Elena tu chung i gal boinau, Pathen gal in, Pathen in puidoh nau, kibol doh neo neo kan seidoh khop ding ahin. Tu chung Sekmai a, ambush ahilou le boina tona hilai a galjam ho i um kha diu ham. Galjam F1 hi jingkah, jing na khoba hilai duty kipo ahin. Ahile, meeting, VA meeting, pha veng sung a kihou a le, lunggel kibah lou jeh in koimacha, eidei dia pot thei lou ding. Nunao chapang ho school a ikoi diu, Kingdom Kids a ikoi diu, ava sese, haosapai a ikoi diu. Pasal sese ni ha kong thum le duty ipo diu. Ithi le thi khom diu, ihin le ihin khom le ti hi, VA chairman pa thusei ahi dan. Mi jouse lung jing le koima amai vang um pon e. Hichu thi le thi hin le ta e. Ahilai a chu nanom nau bang tile henge ti chu kei kei. Aha sing gen ta. Hijeh chun pastor seipoi, nang pen, ahi ti ti na nan sei dam kati sa kas. Chairman pan asei le, henge ta ko nan tun ding ma chu kei le thai thei talou ati. Ahi chu nom lou ahi. Jana, chapang ho sese hi jampi ding kati ahile, gari neo khat toh, auto K10 khat kanei ahin, chapang mi 14 lang kihi. Gari toh kakhen, kahet, kahisah ma le, idol hilou. Akidalhah ding hithei lou. Hijeh chun chapang ho alin lang a, api lhun jep mo chu sa lai lou le. Chapang ho sese le numei chapang ho hi jani nangin, mun khat na lhoh doh in lang, jing lang le thu kah lang le, kinung khat ding bol lou te. Kanai ko lou khat le thu chu hung poi tah tah hin lang, ei kidalha hin lang, i umpi chapang ho hi boina hahsatna toh le hin bua hin mu, pon te kati kit. Hijeh chun, thina hin le hin le, i pan khom diu ahi kati a. Jana ka duty po dan um hin sei da ta kati. Hiti chu le kium lai in jingkah a, pung 3 ding jong hita lou. Jingkah pung 10 le lang 11, lah dung vel a, en ka neh lai tah hi, veng sung umna thei hita lou phat na chu. khopi le in a, school langa hung thadoh gam tauvin, keiho sese. Nilhah lang chu an neh jong khoh ta hi. Athil um dan ti le. Tear gas kin toh mi husen chu aji um ta. Ahi phat na chu. School lang kaga che ahile. O school a mi na dimset ta, nu nao chu. Ahile school le teni, tu teni, choi choi teni. Pu maicham khat tao khat mang khom tao te. Tao na ka mang um e. Ahile ka chapa neopan ei kah kah in chun. Ka ga lhenpi kah hin. Haokip Veng a KBC Central Church houin chu. Ana kah chai hu, ana hal chai. Akah chai hu, ana hita. Ahile, ka chapa phone ka bol le. Hoina ka chai tan, Pastor pa quarter in apha ka hitai. Eiho pi toh kana chap lou tam sa, ipi ka lou a kan mati. Ahile, mo chi chi chu ti a um ahi ti chun. Ami hal ho, in hal ho chu lou khat le, boi kham ke ka ti ti chun, ka doh ahi. Commando ho min sin um e, ati phat chun ka vet na hile. Thil ani ding um talou phat chun, mo chi la tauvin ka ti le, sot lou chun. Hiche hin, asunga mi ho jouse ka vet le, akah amau ngen, ahi tan, tear gas hung kikap chu, ka ti in gei gei a kiching ta. Hiche phat in, nunao chapang akap ngen ahi phat in, ahipoi, ikah lai na chai bol thei um poi. Taona iman diu ahi kati. Hiche kah chun thum vei tabang taona ka mang man lai, ka het khet lou ahi. Hiche jou chun, sot lou beh chun, a commando ho mama hi kei hin. Pasal hon, duty po diu. Ahi ati hi uva chu, pasal sese pon tao te kati uva le, ka loi hon ka vet le, nao don ngen, nao po ngen. Anao kai chit chut ngen. Hiti. Eiho hon cha kati chi uva, ipi bol diu ta, ahi thei tapon te chi pi hi. Adang kimu gam talou hi chu, sung langa lou boi jong nei thei tin. Hiche ka kibol le le kau chun, commando ho hai lut louvin, Haokip Veng a ho, first sem a la na jam lut lou uva le. Kahung thah lou diu ahitai. Kahung jou lou ding ahitai, eiti u ahi. Chua chun, ei jong, chate jite, school a thah ding mai mai, kiche hi chun, a slipper bou toh. A bag ni a khat ti kipua, chapang ho koma, in ana nga diu, chapang ho ka thah ding, duty ipo diu ve pasal ho sese, kiti ahi. In lang nu che le kiti le, amahon, aphal tapon. Tear gas ahile, mei ko, in kihal ho chu, meiput adin ding phat chun. Ama pum tina ding ta. Hichu kino chenga jip sia chu ei pho ahin. Pathen lungset dan in ka chapang ho jong. Tichun, nahina chei chei a nang kang chalan hung doh diu. Mun dang la jut lou diu ve kana ti kha jeh chun. Ka umna la hoitah in ka seipeh in. Ana dan in first sem a kana hung u. First sem a ka lhun uva jong hin, Haokip Veng hi Vehjang a kibulu thu a gei a tam, thal a ging a ging jing in. Kei chun, duty po hi, ahilou vale khosunga hi, keiho kahung doh vanga, duty po tah hi kikah tu hi ham ti jong ka gel hi. Chutabang chun ka kium in, ahile, Pathen ka thangvah dan hi, ka ngaito le cha chu, imacha jong ka chapa neopa jong, a slipper tah uva jong, kipohdoh pi man lou dia, ka kipang tho uva ta. Kilhaidoh jing ahi. Imacha jong ka kina man talou. In beh chu kipha hinam. Kal beh jong chu kitoldoh hinam. Ipi ham beh hin ka loi dang hon kal toldoh toh, i toh, i a chu micha kitoldoh. Ana hi kit le. Hichun thi le in kikah chu in, kho thupi pen hi ti bou kigel phat chun. Imacha ni kigel pon. First sem a la, date 4, 5, 6 chan gei chu ta chu ka um u ahin. Hiti chun ahung che chen 6 ni lha a. Jan a, IPP le. Sepai ho ahung lahdoh na lang amasa penpen, thinglhang a hijongle, ahung masa penpen ana che diu ahi. Jamdoh tete ding ti hi. Phai chu iti le kidalha ding ti bou kigel ahi tai. Hia chu, achom kimkim tah sei ding a chu, hiche dan a, sepai hon la, nunao chapang toh, tehse achat mo jeh, ahat mo ho jeh, po masat ding. I chate, ka loi nunao ni dinga um hi ki, ko mo hile, nao, aneo cha cha kum 5 ding, bep, khat toh kum 2 val bep ahile, kisei mo tah a kium ahi. Ahile, chua hin, kidang tah hin, a bus jong chu kichang jou lou ahi. Hilai a, Saikul lai, Phayao Veng a khun, loi pa mi min in, ama hin. Chate ho jouse, jite ho hi, bus a na vang het got le. Pasal ho chu i kalsah lou hiu chun. Achung langa hin kitou doh a, ahilou le tarpaulin kikhu a, ka imu le che tete le ta sunga kisan lou ya. Achunga ka kai lou va, ka imu la, nu ho lon lou, imu hai ha kit u, kikum kit, amaho mu lou phat le kithim kal kit. Ka kijam u, tarpaulin ka kikhu. Abang ni ni chu che nom val val, achunga kikhu thum deuh a lungdoi lou ko. Ahi ti, ti chu, nuijat tong kium ti a tong kium i ti jong khe. Ya hin ka be pa hi, ka lu khom ne. Abang le ka thon na ka imu chat lou, ka ta kium. I khon hong ta kium le ong do. Yo ka hin mu hin ti kiti dan. Ahi ka khop na ka imu na ba ma mi le na le ka tong chu. Ahung ka ya khop ka se na ka chu. Tu lai pa yo pa chu ka hai ti. Ka te. Ni bo na ka. Mi ka pha ka chu ka ti ta hu te mi yo ka hu lo la hu ti ko te. Ka te chu chu. Na ni ka pa hu ke ka si ta ni. Ki kya le hu te lo. Nu ya ko hai le nu ya ko mai. Ke chu kin te ko pa ki chi ai. Ke ti ai le. Ka be pa hin, akum lha ni pi le kal pi a chi nu lo kam ka ha ka sei pa le kal sa nu mo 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 min. Ajo jo ka hin, i pe tam ka le. Chi lim pon hin, a mi hon. Kal a chi nu nu na chi thi oi. Ai ba na, ki hon risk ka la. No. No risk, na kila ti oi. No, oi na to le no ki le. No ki ya ta oi. A hung no no hung ti oi. Boina natoh uva le kihon kadonbut diu ahi tai. Hijeh chun, kabepa hin ipi le, a u te kal, a upa kal ahin tol lou ahi chun, pastor pa kal ahin tol lou ahi chun, kei kal ahung tan ati, kagel in. Itia ma chun sa sa chu mi chu athei dan kati. Kakum thai, hoiya, nang changa che thei pon ate. Ithi le thi khom, ei nei khom, kal a chu chi to le. Kal a kato le kit ta. Ahile kachate ni hon amani a mu jong kei a ni a pa chu, o, bus sunga chu amani kabu seh hi a. Kati. Kachapa ka kangai chu tuni jan hi kei kathi ding, ahilou le anu ham, ahile chate kikah su kithi khen na kap ding ahi ka, kanu a ding ta. Kanu a nom ta. Kakeu hon le pu iji te ni hi, pu hi ti kal a tu ta ve. Pathen dan a isohcha, isohcha, ithi u le, thi khom ding taute. Hichu tua hin bol a, iti a chu, iti thei ding, kati kit lou. Kakihou lha kit lou chu, ahi chu dinga, anumei chapang a pu lha dinga, kaga kum lha le, gari a kimoh pat ding phat chun, kapui lou man ta pon. Ahile sunga chu katou tauvin, hung kipat tauvin pastor kakihetpi ho, evangelist kakihetpi ho. Hou lamkai taona kakiman khompi ho phone kabol in, tujan hi taona phatah in manpi diu ahi. Tujan a chila che ho hi, thi le hin kikah a, um ding kahiuvin, seithei ahi tapoi, hin taopi uvin. Dama kalhun tadi, kiti na kihung doh ta. Ahile, hiche lai kikah jong hi, lampi kakihet khel diu va, kaboi kit chan um nalai, hijongle chu thusei katang katin, abai tamtah sei dingin, jan lui ahin, Sekmai, akon langa che talou va shortcut a kahung u ahi. Ahile, kal neocha kitou ahi jeh chun, Meitei lampi a ana ding ho chu, akimusoh kei in, gari asim, asim jeh in. Kangaito ahile, akihou dan ho hi, ngailut, chule kisut kihol aum tapon. Akhochan in tun lhum pen. Eha, ipi ipi, thugei lou tah kasei, akihet ta. Ahile, hiche va hin, ipi lam tah le, bus a tou ho hi ahile, ko la ko, ko mai hiu chun, abang ma mu lou mai ti vai. Ahi, oloi chu, kal neocha kitou hi chun, music kimu hen tin. Hilai hin kahung kipat kona pat a, loipa koma kahi chu. Pathen bou isat hon ding ahi kati. Hijeh chun kahung kol koma pat a, taona tam lou pe, taona kaman a man, amen, amen toh. Taona gari katoh. Ahile kanung uva hi kahung kipat lou uva, numei chapang khat le, gollhang chapang khat hi koi jong hepon. Hepa le tohsah hon. Ipi le toh hon khan, thi le kikah kit. Kahung hon lou le thei lou he, katoh phat a chu. Akilap ka le kigel lha le nang ni thu he, kahung toh hon he ma. Chule kiche nei le. Gari asim asim mun khat lai hi, ana kham ding lai ta, asong ho le kipah ta, gari ahai thei ta, akilot den ta. Kavet lai le, chevang hai ti tapoi. Che lampi lai ta, mi mu khat ding hi, torch light nai chai mu ko va, kavet lai, akhot le ma chom te choi. Eta adoi toh, torch light ko toh, kavet lai. Ka pang jeng jing ahi ta le. Tun lha vang hi kibol tei tei hi ta kati. Hiche ban, ipi tam ta le. Hiche lai tah hi mi jousen ka vet na le, bol ana bol uva ei khang mo kimu ta. Ahi te pa na chu. Hiche sot lou lai beh a chu gal an te le uva. Gal an khet u chu he kati. Loi pa koma, na ki na ha tol na tol le kati chu. Gal ha tol na tol le. Ei kisat ma, ei kikah ma, ipi dan ka ta ko. Ka ti ngi dan dan chu kati. Ahile, ka lu hi chalpa ngai kha ta ding hi, kha kha thun do chu. Ama la na ka to bai le. Ka le glass hi, te ko pa ni hom pen, ale glass ho se bona hi, che ni ka tham le bona ni ka ta, thing ke. Mol. Chan na ki chon ki ka mo, chu ka ti ha, to la to ni, to ni. Hiche lai tah hin, hiche ka sei pon chun, Pathen, Pathen ka ti. Ka taona chu ipi ham tile, Bo hing jing Pathen. Keiho hin, hing jing Pathen nang ka hou nei u hi. Tunia ka gam miteu hi amaho Pathen in Satan limsem thu hou e. Keiho hi amaho khut a alou thei, athi thei kahi poi kati. Hiti chun kei na natoh ding jong, jo chan chan a nei tohsah a, pu chan nge nei pui, maban a dinga jong, toh ding nei musah ho. Ka kibonna ka toh ding nangin he le. Hiche lai mun a vang, dan dan na nei poi a. Nei huhdoh pou pou va le ti Pathen koma ka tao. Amen. Amen. Ahile, hiche lai ni pi ta, hiche lai mun a kona nei huhdoh pou pou va le ti ka tao jing lai. Gari a ka tao na chu, ka te. Ka masang lai ta, army nunga ka Gypsy nunga kichen nunga. Un be sa pa, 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 ka jing u chi la ta le. Cinema ni ti le chu. A piang, a ta ta ka hung ki hung pi ta chu. Ka min la chu nei chan, a kimu lou ma, a kung to, a hung ya ko hung kimu ai. Pa ka ba na chu. Hiche ba hin, ipi tam ta le. Ka loinu hi, a naonun phone in bol in. He o, keiho bus, ka gari va ka ken, ka hung thei ta pu, den ti kit ta, ti lai ta. Keiho ni lu ki a, ti hai ta. Hello, hello, kati lai ta, net ba um ta lou, kan ta, ti thei ta lou. Iti a le ka ji ka cha te, ti lai ki cha ta, kati ta ni. Ai, ma ta, ka ma la, ni o se chu, a ka ma ma ta, ma ka ti bo, bus la tu, hol ji nai. Ahile, keiho chu khang thai in be nei le. A thai lo ka ni tam ka ti ba le. Sak ma ya pa na sok ka ni le lo lam dun su ba ta ho. Ai, ka ka na sak ke mo, ti to ti ni ti ra mo ta su. Ai, ha, khat ke su ta ta la ba hi ka ni. Pathen in eiumpi na le, eihoupi na jong, eihuhdoh na nom. Ka nunga chapang te ni pa. Be ka be na ko ham hom ka ti a le hon. Von bek dia khat hi, lupsai dia khat hi, ana bu kha. Pathen in eiumpi dan a chu, eiumpi. Bek ka ga chu ei chat na le, lam nen ka so lo chu, su tua so ma ei si lo. Bek la ta ka kidao le na. Bek gin chu pung pung te gin gin iti tang ka se le hin nong chu tho the. Nu ya te nong um. Ai, Pathen, Pathen ke ti yin. Ei si lo chu ta su tuam chu, ta chu kidao si mai. Hiche ba hin, Pathen jal chun pha khat toh a kipon in, gari ho vang glass u se ke su ke in, Pathen jal lang chu a lhai doh. Pathen ka thangvah e. Amen, amen. Tunia hi ipi lai, ipi lai, lai hi ka hung hang ti kan sei le ka. Hiche jal a Pakai, nei huhdoh pou pou va le chu mun a hi. Hing jing Pathen nang nau hi. Ka mite, ka u ka nao, ka mite ho lah a hi, hing jing Pathen nei huhdoh na hi, ka sei pou teitei le ta ka nao e. Ani na, keiho ka tao lou kihou louvin, phai a um ho, aboi nia kipan a, in mun a um ho, in um ham. Adeh dia chi jan a hung kitol ho, ading a na tao ba, in a um ho hi. Jan na hi mo lou piu chu he. Mi ding a na tao chu no. Hiche a na tao nau ka chu. Mitlhi longa in mun a, houbung mun a na tao uva. Pakai koma ka mi, ka nam mite ho hi. Hin sohcha te umpi tete na tao chu hiche mun a. Thi dinga kim lai a Pathen in eihuhdoh u ahin. Nangho taona vang ahin. Pathen in kei jong eihuhdoh a tunia Pathen phatna seiya hung kahi ti Pathen in ka angsunga nuhana kahin phondoh e Pathen ka thangvah e. Amen. Amen. Hichu kasei nom na Pathen, nei huhdoh poupou a le kati a chu. Midang kakihetpi lou, kahetpi lou ahin, kahet sunsun koma houbung a kahung ding ahi kati na ti chu ahi.